Pengkajian. Pengkajian kembali. Halo, ngon. Kiban? Oh, kiban? Hai nyoe ka minggu teunang. Teubiet ju keunoe, nak tajak u Sabang nyoe. Hai u Sabang ro. Adak minggu teunang pih kira ju tugaih dosen that jai keuju. Pane na teumé pike Sabang. Teuk tapike nyan beuh. Hai minggu teunang, peue tugaih-tugaih lé, hana tugaih jih. Aji lé beuh, kobra kabu, that jai mantong beuh. Goh tajih nyoe, teungoh pakat jak u Sabang. Lé hana bui laén. Kai teupeu. Nyoe le tugaih. Keupeue minggu-minggu teunang? Kon minggu teunang nyoe. Nyoe minggu sakét ulèe. Sai karab final kan ka le tugaih jih. Hana mi teupeu. Ulôn gadoh duek i rumoh. Oh ma, nyoe hana teumé jak, ka kira ju, dosen that jai geubri tugaih. Alah, nyan masalah ngon dosen gampang that kira ju. Jeuet taulan deuh. Anteuk tapike lom jak nyan. Diharapkan kriteria evaluasi. Uma ka telepon lom. Hai, nyan Sabang anteuk tapike. Nyoe adak minggu teunang. That jai tugaih nyoe. Hana geupike bak geubi, kapreh lé. Ha! Kapike nyoe soe? Oh ya, Pak. Lakèe ma, Pak. Peue hana lé rencana peuleueh nyoe? Ikot ka beu muphom. Tok kah sagai tinggai. Oh, nyoe karab lheueh, Pak, tugaih. Mungken nanti ka jeuet tajih bak bab 2, Pak.